gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Tatabadong, addan trabaho nila kay ko. Ay, adan. Ay, kit nasayat tapno saanin nga istambay. Siya kitag birbiro kak ititrabaho kay. Kat mapankagdamag ko ni Kapitan barang adapay bakante. Tanil na kay ko, inala na adagos. Kanya titrabaho na aya. Para silaw iti street lights. Ada kasta trabaho. Ada! Ni Kapitan tinangtad iti dayta trabaho kanila kay ko. Para silaw lang, tarami din na. Wen kano nagado nga street lights apasilawin na. Ay, amang ano dapay bakantay. Nagdamagak ni Kapitan. No addama maitad na trabaho kanyak. Kita mong tisongbat na. Uray si kaya't mo matag trabaho dito'y barangay. Una tata, barang addan to maitad na kanyak. Ay, unaan ka na. Mapana ka, nigi barangay hall. Parinteng! Adda ka? Paray! Ayaw mo nagkatadak dito. Ay, kunak ano awang ka paray. Saan na masapol nga tuk-tuk ka dita rin daw ti barangay hall. Ta, ada kami mga opisyal. Siguraduag lang nga adda ka. Kanya ti masapol ba? Ibagam ta da papanak. Magkaplayak mamit iti trabaho paray. Ay awan bakanti. Inik kami ti trabaho dagiti daduma. Siya ka kumparim saan? Na, tagimon kan sama na kunakaw. Ay, sana mabalin na paray. Ikanak mo ti trabaho ka. Anya ngay nga ruti maitid kukin ka. Nagado dita. Ay, saan ka pumanaw dito isang wanang paray. No saan na ngay kaniti trabaho. Mabitlag tag panunutak no anya ti itid kukin ka. Ay, partakam tagpanunot paray. Ay, di nakapurain. Diyak makapanunot na saya at no apurain na. Uwin ata ka sa pula gayam iti trabaho paray. Ay! Adan na panunod ko pare. Sikati para iwaragawag no ada maangay a meeting ti barangay. Ha? Ay, na. Kayat ko paray. Naglaka at trabaho. Mangrugi ka adagos ta adakit meeting inton umay alawas. Kayat mo ka di nga iwaragawag kan. Rugya mo na. Ay, na paray. Ang manungay ti sweldo gayam. Agtrabaho ko pa yung muna. Pagsaritaan tanto na ita sweldo. Ano di ipukpukaw ni Tata Badong? Ada ayaw. Ada ka no meeting dita barangay hall? Ay, wala. Ada ngagpaisaw. Awam mo tagdengdeng kan kwan. Labas-labasan da lang. May... Apay nga ipukpukaw na. Tsaka mo nga kagawad. Amangan no binagaan ni Kapitan nga ipukkaw na. Sapay kumaata. Ado ti umay makimiting. Amumitan kagawad. Busy aka na yon dagiti kabarangayan tayo. Umay kayo mat makimiting Ay, makita kagawad. Ay, makabanog magayam tagbali na para ipukkaw maray. Mas daawak akin ka, kabadong. Nagkunangamin nga agpukaw ka. Apay, saan mo pa yung amaw? Hati anya. Inted kanya ni para inting at trabaho na ito para ipukkaw. Ay, Day. Ay, jakman amo day ta. Siyak ti para ipukkaw no da maangay a meeting dito'y barangay. Ay, nagrigat maddaytan at trabahom, kabadong. Nalakalaang makidi maray. Sige, panawang ka pa dito'y tersinam. Tamapanak man pa dita da dumapurok nga gipukkaw. Enteng, apay nga agipukpukaw ni Pari Badong ijerwar. Sugayam tinted ko at trabaho na. Saan nga tang agpaparaw iti kapupukaw na? Bayam ta isuti kinayat na. Sapay sursuren nan sa amin asuli ti barangay. Rumbong lang tapno ado ti makimiting. Kahit manungay ti ititid mo asweldo na. Depende no ado ti mapan makimiting kabaranggayan. Kahit no basit ti mapangay. Kadi basit ma ti sweldo na. Ay, kat no nagregat ti agipukaw di ta kalsada. Sapay nagbara ti tsimpaw. Agawid ka din, Tata Badong. Ay, wala. Nabanuga ka nagipukpukaw. Ay, narigat talaga day tangar aramidam, Tata Badong. Sa nabali at damot sweldaw. Oh,
Sweldoan na ka ni Kapitan, para pukaw? Apay, si kalang ay ati ada trabaho na. Kaya't mo asawen, trabahom dayta. Ang mga nudakdakkel pa iti sweldo, ngamsi ka. Dayta la kuman tintid ni Kapitan na trabaho. Sa nabalay, tadayo ang nalaklaka dahi ta trabaho. Para isilaw ka lang may iti street lights. Iso nga rod anaglawag iti rabi dito'y barangay. Taad na ak para sindi iti silaw. Ay kitwain, kita man, uray marabyan ang agawid. Nalawag lata ang makita ti dalan. Bakit? Apay ni tata ba daw? Kasla saan mo't ama kasaon? Nagpaparaw siguro na. Gapo iti kapupukaw na iti maangay a meeting dita barangay hall. Mapanta ka di makimiting? Ay na, mabisinan ka lang ijay. Apay, awan merienda? Apay, adaya inwaragawag ni tata ba daw nga da merienda? Awan mo't nangagkaw. Ay, di mo sayangan ti oras ken panawin mo ang panagdengeg. Saan nga rudain? Mapanak langan ni Jebangkag. Ay, nasaysayat pay. Pambarak ti mapan makimiting no awan mo't merienda. Nay, apay bimangon ka na inteng. Damiting mo di barangay hall ita. Nagsapa pa'y laang. Ay, apay di mo mangga. Diag tartaraw ka man, Umuna pa'y laang at taraok na dayjay. Nas ka na siyakte ka sa sapaan na sumangpait. Ay, ingka man kidi agluton. Na, kat no nakasapsapa pa'y laang. Intayon makimiting iji barangay hall. Mapan kami Jebangkag kagawad. Apay, di yun nangag-aya jayin waragawag ni Kabadong. Nangag may kagawad. Ngam awan mo't nangag mi nga imbaga na nga da merienda. Kat gaputawan merienda, saan kayo namapan? Ay, narigat ti mabisinan kagawad. Kat mabit lang mo iji meeting. Mapan kami no adda ipamirinda da iti barangay hall. Ay, kagawad ko anang. Dua talang mo't nga agururay di tayo. Wen nga rod, Kapitan. Ay, Kanya ti orasan. Awan pa'y lang dagiti ka barangayan tayaw. inaramid nga tani pare badong di trabaho na. Kano impukpukaw na nga da meeting. Apay nga ron nga awan ti umay. Ay paray, mangrugi ka din ti meeting. Kasano kumamang rugi kat awan pa'y mat ti tattaaw, paray? Itay kami pa'y nga agur-uray dito, ikan ni Kapitan. Apay nga ta, kit inwaragawag ko mga damaangay a meeting. Impukaw ko pa'y paray. Uray ijay kaadaywan apasay ti barangay kabildatan. Awan mo ila umayon. Sa pa'y umay ko pa'y kumaalaan di tangdan ko ang nagipukpukaw. Anya, tangdan mo? Kitwin paray. Agasam ngay day ta nagmalmalama ang nagipukpukaw iti manungal daw. Kapitan, manungay ti itid mo atangdan ni Kabadong. Ay kwa, panunutik pa'y. Saan ka ngagpanunot paray? Sa pa'y nagbayag ka ngagpanunot. Kasano atang danan ka pare kat awan mo't umay makimiting? Kaya't mo asawan no awan umay makimiting awan tangdan ka. Awan at talaga. Ay, sa pa'y ura la si makit ti karabukob ko ang nagipukpukaw. Ti kayat asawan ni Kapitan. No kasano ti kaado ti umay. Isuma ti kaado ti tangdan mo. Ay, kasta paray. Una. Alangan mo't atang danan da ka naon taaw. Kasta gayam. Ewan. Kasta nga agpaisaw. Ipuspon nyo dahito yung meeting tabaliwak ta agayam paray. Agipukaw ka manan. Ay, kitwin na. Sige. Inton sumaruno alawas ti meeting tayo. Sabadon to. Tapno sigurado nga ado ti umay. Ken Kabadong, nasken asiguradwam nga ado ti umay. Siguradwak dahi ta, maray. Ewan nga agpaisaw pare. Tapno sigurado nga agswildo ka. Kasta gayam ti kayat yun, Nagsweldo kan, tata ba daw? Ay, saan pa'y nga raw? Siyakat nagsweldo akon. Ay, imbagman. Iso nga ag-date kami kanila kay ko. Ag-date kami mit kumakinituyang ko. Ay, mayat ko mga ag-date kayo mat kaninana tuyang. Tanay, nakabanikas man ni nana tuyang ijeri daw yaw. Napudot yung ulo na. Tawan man ti igatang na iti si Dain Meng. Apay ngamin asaan ka pa'y nagsweldo, tata ba daw?
Saan matgayam ang natuloy ti meeting yu idi kalmad, Mare? Kasanaw kat awang mo imay. Ay, talaga ngamin anagrigat nga ayaban dagiti kabaranggayan tayo. No kakasta a meeting. Amin na kabaranggayan. At da maangay a meeting iti barangay hall inton Sabadaw. Agipukpukaw manan ni Kabadong. Maawis kayo amin, tada merienda. At damot gayam merienda, Mare. Ni, awan mo't nagsaritaan mi nga da merienda. Ay kat ibagam akan ni Pari Badong. Ay, huwin man. Kabadang, umasidag ka man ditoy. Hapay Maray, madama nga gipukpukaw iti maangay a meeting inton Sabadaw. Naynayunam mo ti ipukpukaw mo. Kasano ko manay na yunak Maray? Nangagme ka ni Maribana nga ipukpukaw mo nga da merienda. Kasano nga jitangdan kaw no awan tao amapan? Ay, lin na inganday to yan Maray. Saan amabalin ang malibray ti serbisyo? Sa anak amapan ijibangkag inton bigat, bakay? Apay asaan ka amapan? Kitagmula kan? Mapanak makimiting di ta barangay hall. Kakaiso na nga da merinda. Ay, adan merienda nga itid da? Nangag ko nga impukaw ni Tata Badong. Ay, kamapanak mga rudan ah. Ibagam kini nanang mau, dagiti kakabsat mau, dagiti auntie kan uncle mau, kan amin akakabagyam. Intay makimiting. Kapitan, napuno na ito'y plaza iti tao. Ay, uwan nga raw, nagaduti bay. Ay, adama ka no nga min merienda. Kasta ti impukpukaw ni Kabadong. Siday ta nga raw, iso akapilitan nga agpamerienda tayaw. Isos, sumunga din ni Kabadong. Umay na sa alaang ti sweldo na. Manungay ti itid mo at ang dan na. Kanagado ti may at tao. Sanga ribaw, dua ribaw, Tata Badong, talo ribaw. dakes ka na unog bilbilang ka iti kwartam dito itong nga ti kalsada. Hapay kumada guys. Kit kasapula nga rod abilangan da ito sildaw. Kasanungay no maipadugmam ka, uno madungpar ka iti lugan. Ay, aglisya ka. Dakkel sa ngamin day taintad ni Kapitan natangdan mo ah. Ay, adamit Naga daw tinakimiting. Nalai nga gayam nga gipukaw. Adan tupay nga ta sumaruno a meeting. Damagamang ka ni Kapitan. No anyan to man ang tipa meriendada. Iti sumaruno ipasamak ni Kapitan Enteng, saan pa'y inalpas teriribok iti barangay. No pagarupen ni Kapitan Gana ornos nati problema ni Badong ken dagiti at chismis, adamanan baro e gulo asomlek iti opisina. May sa i basit ipagdaar, may sa di saan i naawatan ibilin, ken may sa i grupo inapno iti reklamo ti magpasing, no ada katawa iti barangay, ada met kanayan leksyon masapul maadal. Abangan. Bueno, ladies and gentlemen, di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Mara, kitaem da kita chismusaw. Kitaem. Ayan daya, Mare. Ago umong damanen di tatersina ni Marikwanang. Ay, wen. Nagadudamutan. Di dala mabaeng, inaldaw nga dada dita. Wen taijay kat nga rod ti standbayan da. Ay, asino man nga tanti pag-iistoryaan da. Kompormiditan Amo maray, kagurgurak dagita at chismosa. No agsao ka, Maray. Kaslasaan ka at chismosa, ede. Kat sikapay ede ti presidente da. Ididay ta, maray. Anya nga ide. Kunamot no nagbayag day di apanawon. Kat idilaang mat napalabas a bulan. Kuno namin pinsano na nagbalbaliwak. Apay, di mo madlaw day ta. Imikata kong iti organisasyon dagiti chismosa dito'y barangay tayaw. Ay, wan. Umay kayo latagis tambay dito Tersina. Welcome kayo ditoy. Ay, ngamnas ka na gumatang kayo itilakaw. Nangagyo, kakadwa. Ay, mayat gayam dito itersina ni kagawad ko anang. Dito yan ti pagsasabatan tayo. Naladawak sa matain.
Apay, kwarog. Anya ti umay mo aramiden ditoy. Kumayak mo makichismis ha. Kagrupo mi meten ani kwarong kagawad. Aya, Inal daw tayo nga rudin nga agsasabat dito tersina ni kagawad kwanang. Wan kwarong. wan, ngamnay, kastay kunakun wan, gumatang kayo itilakaw. Umutak nga rudin na kagawad. Awan ka no ti utang. Apay nga awan. Ay, gumatang kunak, saan nga utang? Saan tayo nga umutang takababain kin ni kagawad ko anang? Sa bagay matkid niya. Nyala, rogian yun ti agchismays. Tamadamdama, gumatang kayon itilakaw. Enteng, apay adi mo mapanbagaan dagita babae di ta tersena ni kagawad kuanan. Taapay abaga ak ida. Apay, di mo amo aya, agchichismis da. Kanya ko maita. Tila istoryaan da iti padada a tao. Kahit, Ay na, pangrogyan ti apa da ita. Adun tumanan ti mapan agreklamo ija barangay hall. bayam lang ka di. Na, ay, kagura ida ni Marituyang. Kaguran na. Kino numero 1 at chismosa ni Marituyang. Saan kano itan? Nagbalbaliw kanon. Oho, patpatsip. Kunkuna na lang ah. Ay, basta, inteng. Ingkabagaan dagiti at chismusa. Imbis ko maatulungan da dagiti asawa da. Ang adda dakit di ijay amakichischismes. Isumit tanti pa kaibusan ti oras da. Nay, sumungad ni Kapitan. Nakita na kayon sa dito'y tersina. Ay, adda siguro nagreklamo kan kuana. Na? Awan mat aramidon mi adakos. Ayan na nga tayo spokesperson tayo. Dak di taoy. Ay, kapitanan niyo. Inkasabtanan ni Kapitan, takasaritam. Sige, mapan ko kasarita. Angkal, papanam. Ay, kasaritak man dagito babae dito tersina ni kagawat kwanang. Grupo dagiti chismusa day tanggal. Kay Uwan, amok ah. Ketsak tinapili da nga spokesperson. Sika. Ay, unay kamatin ko araw. Nagadoa pa kisalyam. Day tapay met grupo ti chismosa. Mayat ti gandat day ta grupo may angkal. Sapay ti mutibuyo ko mang perdi iti pada tao. Ay siya nangkal. Awan ti kasta gandat may. Jakat nga danto mo na aga-apa. Kain umay agreklamo iti barangay hall. Awan angkal. Ipasiguradok day ta. Pimanawan dagiti chismosa dito'y tersena maray. Nagawid daan na sa pamaray. Ta mapanda ilutuan ati pamilyada. Mama, ti kamal. Mapandakit di agiwaras iti chismis taisaw. Adda ka kumamaray. Nagmayat dagiti nagtutungtungan da sika. Nakaayayat adenggan. Maayatan ka di tapir dyan da ti padada taaw. Ay nay, awan mo't ti ka sa nagsasaritaan da. Oho, kalubam ida, ta customer mo gayam ida. Ay wan, maray. Podno day ta. Customer ko ida. Kano nagaduda, iso nga ado mo tinalakwak. Amin da kagimatang da. Makitam day ta. Konak, alibre day titersinak, apagsasabatan da. Kita manday ta. Injayam pay gayaman day titirsinam kadakwada. Apay, kaguram? Talaga kagurak ida. Taamok aday talamang perdi ti amudang aramidan. Amok takas taak mo't iday. Sabali day ti agrupo, maray. Nasaya at da. Ay, mapanak man kit di agreklamo kin ni Kapitan. Agreklamo ka adagaws? Sakbay apirjanda. Mapan ku idan ireklamaw. Di da kanto pa inis istorya. Adan to Siyak taw tikang runaan nga istoryaan dagijay. Uray putang. Inteng, ayan na jay walis ko ditoy. Ay, jak mo ah. Agkaraidak ko maditi paraangan ang awan meten ti walis. Ay, jak imbulbul sa.
Uray jay daspan. Awan may. Awan kanyak. Apay, abiro kum dagita paglinlinis mo. Ay, Na. Kunak man no mapangkagpasada ko raw. Na, wen nga agpaisaw. Kan igam mo mat dagita sapsapulak awalis kan daspan. Apay, kasapula man tay. Ay, itay pa'y laaberbero kag tamapanak ko maagkaraed. Buludak pa'y laang antay. Itaman pa nga agigam ka iti walis kendaspan. Apay, anyat naknakan mo ko raw. Gimagat ka? Iso dito tinagnunuman mi iti grupo may. Tumulong kami nga aglinis dito'y barangay. Ah, grupo yung anya. Grupo nga dagiti chismosa dito'y kabildatan. Adan grupo yaw. Kan karaman kakadakwada. Unan tay, kahit mo ti sumalay. Ay saan? Anya kumamot ngay dahi ta a grupo. Anya ti makunam, inteng. Apay anak ka uli magkamutan. Ay, ti makunak. Bayan tayo ida. Anya abay-bayan. Ikan tayo iti gundaway da. Panagnagandaan na saya at ti grupo da. Mapahan ako naglinis. Bala, saya atan nyo ko raw. Sige, aglinis kayo. Tainton malpas kayo nga aglinis. Umay kayo adagos gumatang itilakaw. Uwing kagawang. Nakaisam ka pa'y maray. Pro-chismis kan samad tayo. Anya approaches miss asasawum mag. Gagayim mun samad idan. Saan mat, Maray? Ado nga men, ti malakwak no addada. Diyan lapat siya. Ay na, kano mapanak manin agatang itilako kaun. Ha? No kasta. Awanan mautang ka. Tanya manin ti utang mo na ya. Bugong lang may. Ayawan, naibos. Kunakun ka at nga umay ka manin umutangan. Ay agririak maray. No dinak pautangan. Iparikap ko to'y tersinam. Naa, si kaman pa iti kasta. Saan ka pautangan, agriri ka na kasta? Pautangam to, pa'y dagiti chismo sa babae. Siyak to laki din ako marim ti saan. Sanda nga umut-utang, Maray. Baybayadan da amin dagiti umay da alalaan dito tersinak. Aus! Diyan mamatay. Pangalaan da ngay mo't iti kwartada. Kaday tamo lamang perper di iti padada at tao tar aramidan da. Ay, dakes, timang tagibasit iti pada na tao, Maray. Ay, maray. Talaga ka di adinak pautangan. At dapay gundaway mo ngagbabaw. Ay, uray payan niya ti aramidam kan ibagbagam. Saan ka pautangan? Ha! Aglawi dakman laangan! Ba! Naa, Tuyag, saan kan samot ang nakautang? Saan nga road? Si kaman laangan ti mapan umutang. Ay, nagkapoy kalaki din a dumiskarte. Ay, wun nga road. Nakapuyak sa akin ni Marikwanang. Ay, aguray ka man tasyak timapan. Maminsan lang asaw kahit pautangan na ko nadagos Mala, ingka nga rodan. Tapno agluto ak iti sidaan. Kanya mo tararamide mo parang. Siya ka ditikat katawaam, tataba daw. Kasanaw, nakaigam ka iti walis, kendaspan, nga walwalis dito ihigiti kalsada. Saan lang mo ta siya ka? Kita man dagiti kakadwak. Dagitin samot chismusa na kita. Katuwang, Ay, agandad ka kwaraw. Ang mga numaakaran ka iti kinachismusa da. Expert at chismusa na kita. no kayat mau, sumali ka matan iti grupo may. Kanya, grupo yaw. Grupo, dagiti chismusa, kin chismusa. Ay, pakpakawan. Lukluk-wak lang, ti bagbagak. Ay, inaki di umutang ngayon iti bugo. Sayang lang, ti oras ko king ka. No makisali ka kada kami, saan kan nga umutang, tada livelihood may. Oh, ya, mamatay. Adaya magkasta. Awan to, matibilib mo kada kamay. Ikan kan iti paggatang mo iti bugoaw. Tagsubli ka, tagpamimber ka, tatabadaw. Mayat na ito yung grupo may. At tao, iti bugo ngay bagbagat. Naa,
Talaga napigsa ka kin ni Marijuana nga. Binatang ko dayta. Ah, ada kwartam? Inikanak ni Kwaraw. Mala, hagluto ka. Tamapanak man na dyan dagiti chismosa. Anya nga iti aramidam dita. Di mo kunaan ang makichismis ka mutang. Makimembro akong kadakwada. Anya! Ay saan? Di mo aramidam dita, badang! Aray! Parinteng! Ay, nakita ka. Lumabasak lang ta papanak dita barangay hall. Nakita mo niya tararamidag paray. Nakaigam kamit iti walis kendaspan. Ay, kanyat kahit asawan day tangay. Dito yung amin abanda ti sakop ko alinisan paray. Na, kano aglilinis mo idakwaraw kung dagiti da dumababaay. Huwag paray, kagrupok ida. Anya, ay, may sakamatin at chismuso. Nah, ay, padasag ka paray. Mayat ko naman kami ni Kwaraw. Aya, ay kay masursuro mo nga rodan at chismis. Ay, kit umay kamutin na paray. Sumurot kan kada kamay. Ha? Ay, siya ka, kapitan? Sumali dita grupo yo? Ay, pakawan mo ta. Padasam kami na paray. Adaw ti benefits na. Nagpakada ka amapan ijay barangay hall. Hanggang sabalin samot ti inaramid mo, Inteng. Ay, nakitam gayam. Napankakit di nakiwalwalis kadakwarog kan paribadong. Ay, kitimulo nga kadagiti kamimbro at chismuso kung chismusa ah. Naa, membro kamutan iti dayta a grupo? Mayat ti panggap da. Kita, imbis nga agchichismis da, tumutulong da nga aglinis-linis dito yung barangay tayo. Ken, amam, doon niya pa iti mayat na pagsayaatan da. Agtitinulong da banang. Aya, irekreklamon to pay ida ni Marituyang. Tadadadaulan da kanu ti padada a tao. Ay, sus, padasam nga minti makimimber. Na, Ah. taawisan nakpay. Jak kayat, Inteng. Maray, nadamag mo ka din. Nga agmimiting dagiti membro ti chismosa kan chismoso diti barangay tayaw. Wen nga rod ka numaray. Mapanibadong ko kag. Ay, mapanmutan. Kano isunsa ka no ti presidente dan? Natungpal mga roden at inabayagan nga arapaap nang agbali na presidentay. Ay, isumat ti ko na. Kat, apay ang nakasukat ka mo, Maray. Nakalipstick ka pa'y. Mapankansamot manen agni nang iti kasar. Kag padasag mo't ati mapan makimitay. Nukasta. Naawis na ka ni Badong Mau. Jay livelihood ti kayat ko, maray. Ay, kasta aya. Daytoy pa iti pagmayatan dayto a grupo, maray. Dagiti nasasaya at abanag ti ichismis da. Saan adagiti makadadaol. Ay, kat, nasaya at ngarud ano kasta. Naimbag na aldaw, mga kakabsat, kadaytoy nga istorya ni Kapitan Enteng ket saan laing ipamakatawa nga maipanggep iti barangay. No di ket may sagisalamin ti panagbiad tayo iti igi lugar na no ada baset damag. Agbalin idakel, chismis, no ada baset trabaho, agbalin met adakel, gulo, ken no ada met laing maibagad chi merienda, ay apo, uray dagiti saan pay inaawis, umaydan ikasla ada fiesta. Ndiyam isupay ti makapasakit ken makapaisem iti daytoys pasama, ta iti likod ti katawa, makita tayo no kasano dagiti tao ket adsapsapul ti pagbiyagan, ti panakaawat. Ken basit lugar nga mabalinda nga ipakita nga adda met pateg darugyan tayo ken ni Tata Bado. Pay sa ilalaki nga at berbiro-biro ndiyam adaan met iti simple at tarigagay, trabaho. Kaslagagagay laeng, di ba? May sa nga adsapsapul iti aramiden tapno saan imaawagan da estambay. Isungarod, di na magnano ada trabaho iti barangay, ket idi na damag na nga ada kano trabaho maipapan iti silaw, street lights, ay kakabsat, dito yan ay nagrugi ti riribo. Gapu na nga trabaho ket para silaw, nem iti panunot ni Bado, kasla daytoy ket may sa ina enget posisyon, kasla iso ti manimaton iti lawag ti intero ma barangay. Nem ni Kapitan Enteng, kas iti gaganggay, saan ibasta-basta imanipaay iti trabaho no awan panangawat iti responsibilidad. Imbes na mangted iti nalaka di sweldo, insuro ni Kapitan Dano kayat mo ti trabaho, rugyam iti basit at panagserbi.
Nasken ipakaamo ti meeting iti barangay, nasken awisan dagiti kagawad ken umihi, nasken agaramid iti umno ipanangipukaw. Simple laen ko madayta, nem ni Tata Bado, ay, kasla nagbalin radio announcer iti turod ti barangay hall. Impukaw na, intaray na, inalukoy na dagiti tao, aging nga dagiti saan pa'y kuma, makimiting ket umaydan, saan gaputa kayat da edensyan ti agenda, no di ket gaputa adda ka no merienda. Dito nga paset, kakabsat, makaayayon dem makaasimet na ni Bado, iti panunot na, ag trabaho isuna. Agpukpuko isuna, agaw awis, agpaayayo kadagiti tao. Ngem saan na amo ti baset esao maibeleng iti ruangan ket mabalin nga agbalin ang problema iti intero barangay. Idi nagsaw isunang aadda merienda, kasla insalay sa inameten nga aadda piesta. Dagiti kakabsat, onti, angko, kakailian, uray dagiti adalaeng iti igid ti kalsada, nang yegda, ket nagtukom da iti barangay hall. Ket ni Kapitan, ay apo, uray no kayat na jipumnek, napilitan manipakita iti kinakapitan. Ada dagiti tao naawis, ada dagiti tiyan nga agul-uray, ada dagiti matad kumikita na sa dino timakan. Iti daytat ikanito, makita mo ti kinakomedya ti istorya, may kapitan nga agbibilang ti magastos, ni Badong kaslaawan basol na, ken dagiti umili na saan makausbos iti oras no ada libre makan. Diyam no dumdag ka inalaing, ada met iti adal ditoy. Saan amin ipanagtrabaho ket panagpukaw laing. Saan amin ipanagserbi ket at pagarup kalaan ang nagunod mo ti atensyon ti tao, nalpasen ti obligation. Ti trabaho ket adaan iti panaganad, panagawat, ken panagsukimat no anya ti epekto ti balikas mo. Tano agkamali ti may sa isaw, ada pamilya mas daaw, ada leader maibabain, ada komunidad mariribo. Ket ni Bado, uray nakakatawa isuna, isumet ti ladawan dagiti tao nga kayat ti sweldong gem saan pa'y inaan-anay inaawat no anya ti kaibatogan ti responsibilidad. Dito nga agbalin nasaya at ni Kapitan Enteng. Saan na basta dinelang ni Bado? Saan na inikat kaslaawan pated na? Imbes ket kabin na iti lugar mabalin nga masursuroan. Kaya't ni Kapitan nga maawatan ni Badong ati serbisyo iti barangay ket saan ipagayayam. Ket day tati mangtukay iti puso ti agdengdengged, ada kadimet ti tiyempo nga kasta tayo. Kaya't tayo ti pagkitaan, kaya't tayo ti panakaidayo, nemno umay ti pudno responsibilidad, agliklik tayo wenno agpamarang tayo nga saan tayo nakaawa. Dayto ay ipasamaket nakakatawa, nem adda iti uneg na ti baset ipanaem ti kinapudno. Ngem saan laeng ni Badong tinamted iti gulo iti barangay, mga kakabsat, taigya isabali ipasama, ada met dagiti at kakadwa iti tindaan, dagiti at chismis, dagiti at sasarita iti bayad ti sabali tao, ikasla iso ti paborito da radio drama. Ada ni Mara, ada dagiti bagbay ken lalaki na imbes ko mga tumulong iti pagdalusan, panagtitinulo, wenno livelihood ti barangay, ket agtutumpok da iti tersina, aguray iti baro damag, agpaspasnet na mangusisa no asino ti nagkamali, asino ti nangutang, asino ti adda problema iti asawa, ken asino ti mabalin niya pagsaritaan iti agsapa aging gamalem. Ay kakabsat, no dungdid ka, makaisem ka laeng iti rugi. Natural laeng dayta iti barangay, di ba? Dati may sanga at damag, dati may sanga mandokdok iti istorya, dati may sanga mangibaga, saan ko kaya ti chismis, nem piket iso pay laeng ti makugrugi. Nem iti kinaagpaiso, daytad chismis ket saan ikanayon nakakatawa. Ada masugatan. Ada pamilya mariribo. Ada tao saanen makalabas iti balay gaputa na bainan. Ada relasyon mapuko gapu iti saw saan met napasingkedan. Isu nga idi nagado dagiti reklamo nga dumanon iti barangay, ni Kapitan Enten ket saanen nagulimet. Nakita na nga ba'y ang laeng dagiti at chismis, agbalin mo ti gulo iti komunidad. Ngem dayto ay tinakaskas daaw ken nakakatawa diskarte ni Kapitan, imbes nga pabasolen laeng ida, inawis na ida iti meeting. Kunam na daduma ay apay meeting pay dagiti chismoso ken chismosa. Ngem dito ay makita ti kinaabilidad ti leader. No adda tao nga addo ti saw, apay saan mo nga iturong ti sao na iti nasaya. No adda grupo nga napigsa ti panagtipon-tipon, apay saan mo nga aramidan igrupo para iti livelihood, para iti panaglinis, para iti panagtulong iti barangay. Isu nga rod, dagiti dati adto tumpok laeng tapno agsarsarita iti bayad ti sabali, bigla nga napasango iti may sa ipanggep, imbes na chismis, tulo, imbes na panagdadael, panangibangon.
Ada pa'y nakakatawagi pa sa makidi na pagsasaritaan ti presidente ti grupo. Ada mapan ikasla nagprepararpay, naglipstick, nagpasimpati bagina, kasla may sa idakel na eleksyon iti intero Pilipinas. Ndiyem uray day taket ada met mensahe. No may kanti tao iti papel, uray basit laeng, agbalin ay napateg iti panangkitana iti bagina. Ti dati ay naawagan chismosa, mabalin ay mangidaulo iti grupo. Ti dati ay naawagan ay istambay, mabalin ay maawis at tumulo. Ti dati di kaslaawan aramiden, mabalin ay masuruan iti oras, tingiwat, ti ima, ken ti kabaelan ket mabalin na usaren para iti nasaya. Ket ti kay nga adsardang laeng ti katawa ket agbalin ipanursuro. Li Kapitan Enteng ket saan iperpekto ilida, agkatawa, agsungbat, agpukaw met no masapol, nem adda puso na para iti barangay. Amo na nga dagiti tao ket saan ay nadangkes, no daduma na iturong laeng iti saan inasaya. Nibado saan basta nasadot, agsapsapol laeng iti lugar na maipakita ti bagina. Dagiti at chismis saan basta managdadael, no daduma awan laeng napintas pagusaran ti oras, awan laeng naniturong kadakuada nga ti kabaelenda makipagsarita ket mabalin ay magbalin ikabaelan magorganisa. Ket na dito'y tayo sumwek, mga kakabsat, agbalin ay narikotirik na. Tanaw panunutan tayo, adu, barangay tikasta. Adu, tao tikasla ni Bado, agur ulay iti oportunidad niyem saan pay amo no kasano ti umno ipanagtrabaho. Adu met tikasla dagiti ad chismis, napigsa titinggog niyem saan pay na iturong iti panagtulo. Adu i-leader tikasla ni Kapitan, ad sakit ti ulo iti gulo ti umili, niyem masapul lata nga agbirok iti wagas tapno saan ay madadael ti panagkakadua. Ket daytoy ti makapasakit ken makapauneg iti istorya, ti barangay ket saan ay naornos gaputa awan problema, naornos dayta no adda tao ay mangiturong iti problema nga agbalin e solusyon. Iti kamaudianan, ti panagpukaw ni Bado, ti panagchismis damara, ti panagawis iti meeting, ti panakapilitan ni Kapitan ay magpamerienda, amin dagitoy ket agtugaw iti may sa adal, no adda tayo iti komunidad, saan tayo agbiag para iti bagi tayo lain. Tisaw tayo ada epekto na. Ti aramid tayo ada. Bunga na. Ti panagkatawa tayo mabalin ay mangagas, nem mabalin met ay mangilemeng itipod no problema. Isungano agkatawa tayo iti Kapitan Enteng, saan laeng koma di katawa ti ibati na kada tayo. Ibati na kumati sa ludsod, anya ti maaramid ko tapno ti barangay, ti pamilya, wena ti grupo ko ket agbalin inasaysaya. No addaak ikasla ni Bado, masursuro ka ditipod no responsibilidad. No addaak ikasla dagiti ad chismis, mabaling ko kadi nga baliwan tingiwat ko tapno saan mandadael no diket mangbangon. Ken no addaak ikasla ni Kapitan, addaanak kadi iti kinaanos maniturong kadagiti tao maagkamali. Ay kakabsat, daytoy tila no apay na itilikod ti makatawa di radio drama, adalata ti puso. Agkatawa tayo, wen, niyem agpanunod tayo metano ti barangay ket natno ti katawa, na pintas. Niyem no dayta di katawa ket kadua ti panagtinulo, panagbalbaliw, ken panarawat, at edda pay napintas.